Matsula bwino Lero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani chokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercedes amawa ndi mzanga Dawson Kamalata kumapoyamba na imitu ya nkhanizi. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Mutharika kamba kachidwi chake pofuna kuthana ndi katangale komanso kuononga chuma cha boma. Adindo othandizira mu gawo la zamaphunziro awapempha kuti adzigwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa maphunziro. Ndipo undunaona zamalonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama chifukwa akuthandiza kulimbikitsa ntchito za chuma mdziko muno. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Professor Peter Mutharika kamba kachidwi chake pofuna kuthana ndi katangale komanso kuonongeka kwa chuma cha boma. Poyankhula mnyumba ya malamulo lachisanu pomwe amatsegulira zokambirana za phungu mnyumbayi, President Mutharika anati boma lake sililekerera komanso kuyikira kumbuyo wina aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe wakatangale posatengera udindo. Temba Mwali wafika ndi ripoti. Yankhula pomwe amatsegulira zokambirana za ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa, President Professor Peter Mutharika analimbikitsa ogwira ntchito mboma kuti atsatire mfundo za utsogoleri wabwino ponena kuti aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe osokoneza chuma cha boma amangidwa. Secondly, Mr. Speaker, sir, I'm directing everyone serving in my government to follow the law and principles of good government. My government will always remain fully committed to strengthen good governance, upholding the rule of law, safeguarding justice, and ensuring fiscal responsibility to protect life and public resources. Therefore, let me make it clear that my government will arrest anyone involved in corrupt practice. Mr. Speaker, sir, when I say anyone, I mean anyone. It doesn't matter whether you are a cabinet minister, party official, member of parliament, government official. I will shield no one. And there will be no sacred cows. Let us make Malawi a land of justice. Potirirapo ndemanga pa mawu a President Mutharika, katswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino Awile Kambwandira yemwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency wati katangale ndi vuto lomwe lakhala likusautsa Malawi kwa nthawi yayitali, kotero izi zikupereka chiyembekezo kuti ntchito yolimbana ndi katangale iyamba kuyenda bwino. Chuma sichingabwerere nchimake ngati dziko likupitilira ndithu ndi nkhani za katangale. Ndiye uthenga wawo onena kuti ayesetsa kuchita china chilichonse kufuna kuthana ndi katangale komanso kunena kuti sateteza munthu, ndi uthenga umenewu wabwino chifukwa chonena kuti tikudziwa kuti katangale wafika povuta. Chimene Amalawi angakonde kuona pakanali pano nkuona kuti milandu imene ikukhudza anthu amene ali mboma pano komanso milandu imene ikukhudza anthu amene ali mboma limene linachoka lija, milandu imene ija iyende, chilungamo chioneke, amene angapezeke ndi olakwa lamulo ligwire ntchito yake. Ndiye ife ngati mabungwe amene si aboma tiyesetsanso kunena kuti tithandizire boma ndi cholinga chonena kuti nkhani ya katangale imwina titha kuyesetsa kuthana nayo. Ndipo poyankhula mogwirizana ndi Kambwandira, katswiri wina Moses Mkandabire yemwenso ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia wati zonse zomwe wayankhula President Mutharika potsegulira nyumbayi zikupereka chiyembekezo kwa Amalawi kamba kuti zikukhudza madera onse ofunikira pa chitukuko cha dziko. Nkhani ya migodi ndi imene ingatipatse ndalama tikakha kuti ndithu takhala bwinobwino ndikuyendetsanso bwino mbuyo kunali chikwirikiti chenicheni ku nkhani ya migodi. Komanso chomaliza chachikulu kwa ife chimene ya President adena ndi Constituency Development Fund imene anayitchula kale koma kupitiriza chabe kuti commitment yawo ili motero. Ndiye tinjikhulupiriro kuti zaka 5 zikubwerazi ndikhulupirira kuti tizaona kusintha kuna kwambiri mu mamidzi madera osiyanasiyana chifukwa President vision yawo ndimeneyo ndifunika tonsefe tichilimike tithandizane nawo kuti tione kuti zaka 5 ndi zaka 10 zikubwera kusogolo
tikhale kuti dziko lathu lichoke pamene lilipa likhale pena pake. Ndiye tatiyeni tonse nthawi yakwana kuti tithandizane wina ndi mnzake. Posachedwa apa President Mutharika walamula nduna komanso achiwiri kwa nduna kuti achepetse maulendo awo a mdziko muno pofuna kuteteza chuma cha dziko. Temba Mwale, MBC, Blantyre. Adindo othandizira mu gawo la zamaphunziro awapempha kuti adzigwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa maphunziro kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Luwinga Neri Chipeta Muhoni walankhula izi pa chikondwerero chokumbukira zaka 6 za Emas Private Secondary School chomwe chinachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Amuhoni ati boma silingakwanitse zonse pa ilo lokha, choncho ati mpofunika kugwirana manja ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo sukulu zoyima pa zokha ndi ena. Sukulu ngati izi kuthandizira kwambiri kuti loto la Malawi la 2063 kuti aliyese maphunziro awapeze likwaniritsidwe, chifukwa kuti sukulu ndi zambiri ndi zimapangitsa kuti asamalipire fees yokwera kwambiri, zimene zimathandiza kuti makolo ambiri akwanitse kuwalipirira ana awo. Mawu ake mkulu wa sukulu ya private ya Emas Dan Matthews Matemba ati sukulu yipitiliza kudzipereka pofuna kuthandizana ndi boma pokweza maphunziro mdziko muno. Boma tilithokoze kwambiri makamaka boma ili lalowa kumene la Professor Arthur Peter Mutharika kuti iwo atachiona kuna kuti ku Malawi anthu ambiri akulephera kupita ku sukulu, anachotsa magawo ena olipira ngati school fees zamanebo zijana zichosa. Ilo ndi gawo limene tikutha kuona kuti boma likuyesetsa. Komatu boma ngakhale tapanga zonsezi silingakwanitse kulola kuti ana onse amene ali Malawi muno amene akufuna sukulu kuti akaphunzire sukulu za boma. Ndi chifukwa chake ife tikubwera ngati ma private schools kuna kuti tiwathandizire kumbali ya ana ophunzira a sukulu kuna kuti asasowe kopita kokaphunzira. Pamombowu ophunzira wakale ana Nkhata yemwe anapeza 17 points m'mayeso amanebo a chaka chatha walandira mphoto ya ndalama zokwana 400,000 kwacha chifukwa cha kuchita bwino kwake. Ana wanena kuti loto lake lokapitiriza maphunziro ake ku sukulu ya Chenjede ya Mubasi. Atha kuzilimbikitsanso nawonso mawerenga daily ngati mmene ndingapangira ine pakana nawonso zakhoza mapoints omwe akufuna. Azilemba zokhumba zawo kuti ine ambuye ndifuna izizi atiphunzitsa ndiphunzitse izi pomwe sindikuvesa apita kwaphunzitsa akaphunzitsanso bwinobwino. Mwambowu unasonkhanitsa aphunzitsi ophunzira ndi makolo kukondwerera zaka zisanu ndi chimodzi za sukuluyi. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. Maphunziro mkombaphala ali nkuthekera kopereka maziko abwino pa maphunziro anzika za dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe la We for Malawi Alinda Aaronbeck ndomwe anena izi pamwambo opereka sukulu ya mkombaphala yali phava ndera la mfumu tsiku la mowa mboma la Nchewu. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Kunali chimwemwe ndi chisangalalo pomwe bungwe la We for Malawi limapereka sukuluyi yomwe ikuyembekezeka kupitsa patsogolo maphunziro ana achichepere nderali. Poyankhula ndi MBC, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Tom Khanje ati ndizochititsa chidwi ona kuti ana am'madera akumizi tsopano ali ndi mwayi wa maphunziro apamwamba. Chakachata kumapita chaka choti kufanana kuti ife ndamajata zipeza koma ndama ife ndazipeza zochepa ndena uzati titumizani tiyambe ngamapeza kumatumiza kwa tipitiliza fati mange mpanda fati mange kitchen timange poso nyumba ya family scrap kwa futa ndi asiyanganya kusikoma kwa ngani komaso kusoko kunganga ndi famalo ali ndali panda mbiri kuti mina tikumanga kachipata kusoko komaso ndizi na nzina malo anakali malo achitukuko muzingomani. Ndipo anthu ozungulira nderali ati ndosangalala kamba kachitukukochi ndipo atsindika kuti achita chotheka kusamalira sukuluyi. Tili ndi chimwemwe makamaka unyamata wathu Khanje amene wachita zinthu zochilimika komanso kuti kokera chitukuko chibweretsera pafupi komanso zikuonetsa kuti pali masomphenya abwino chifukwa cha ana athu amene lero lino ali ndi amene akupanga mera mpoyamba kupititsa patsogolo kuti tsogolo lawo lidzakhalira bwino. Ndi chisangalalo kwambiri ndamva kuti mudzi mwathu muno mwabwera sukulu ya mkombaphala
ndinali kutumiza ndinasangalala ndipo ndinatumiza mwana wanga mina ndi zaka ziwiri ndipo ndinatumiza mwana wanga pakuti pa 2 weeks namuna mwana wanga uja anamba kusinda kumachenjera ndithu kumaphunzira china chilichonse chimene akuphunzira kunoko mayi tikuphunzira iwo kalenda kudziwa kutani kudziwa kulankhula ndipo ndinamva kukoma chifukwa nazo zoti mwana uja pamata 3 years akhala china chilichonse akulankhula ndipo atakhala atachoka mantha pa china chilichonse. Sukuluyi ikuyembekezeka kupindulira anthu ochokera m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo njolomole, makwangwala, champiti ndi ena. Tosun Magombo, MPC News. Mkulu wa ntchito za moyo ndi ukhondo m'boma la Nsanje Dr. Gilbert Chapweteka watsimikiza kuti anthu asanu akulandirabe thandizo la mankhwala a matenda a kolera mwa anthu 14 omwe anapezeka ndi matenda awa m'bomalo. Dr. Chapweteka anena izi pomwe amalandira thandizo la mankhwala ndi zipangizo zosiyanasiyana kuchokera ku bungwe la AIDS Healthcare Foundation AHF. Cholinga cha thandizoli kunali kuthandiza ntchito yolimbana ndi nthendayi m'boma la Nsanje. Poyankhula mkulu wa bungweli a Emmanuel Kwataine bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino pa nkhani za umoyo. Padakale pano ndiye kuti talandira anthu kuti tathandiza anthu okwana 14 in total, koma amene tikuwathandiza amene ali mchipatala pano pa ndiye kuti ndi 5. Makeso yambira kwenikweni oti kotsimikizidwa ndi anapezeka cha 9 February ndi kuyambira tsiku limenelo makesi akhalabe akuchulukirabe pang'ono tifake tuna kuti tsiku la lero tili ndi anthu 14 amene athandizidwa, koma ambiriwa apita ku nyumba ndi ngati bomaso tili osangala kuti palibe amene waluza moyo. Ndithu kwenikweni ndikungwapempha abale anzathu kuti atsatire malamulo a za umoyo amene akuperekedwa monga kuti nkhani za ukhondo azisamalire, komanso kusamala chakudya ndi kuonetsetsa kuti zonse zimene ife a za umoyo akhale tikulengeza kudzera m'maofesi athu zikhale zoti azitsatire. Kwambiri boma lathu lino la Nsanje ndiye kuti mwina zaka ziwiri zadutsazi sitinali ndi matenda amene akolera, ndiye kuti mwina be anthu akhala ngati ayiwala. Apa tungofuna kuti azindikiritse kuti matenda tinawo ndi tikapanda kusamala kwambiri ndiye kuti angathe mwina kufalikira boma lonse la Nsanje. Koma padakali pano ndiye kuti matendawa ali kwa Soligin Health Center kokha. Ife ndi bwenzi lodziwika ndithu muno mu Nsanje Chikwawa, ngakhale mu malo osiyanasiyana ku Southern Region kuno ndi ku Central Region, koma timadziwika kwambiri ndi nkhani ya HIV and AIDS. Ife mene timagwira ntchito mu facility imodzi imene tikugwiramo ntchito tinapanga note kuti kwabwera mliri umenewu mene pa 9th February kunapanga register case imodzi ya cholera andi makesi wapezeka kuti akuchulukirabe. Nde ife tinafuna tionetse kuti ifeyo simbalewo kuti amangona za HIV AIDS ndi matenda opasirana pogonana, komanso timaona zinthu zimene zikufunikira nthawi imeneyo kuti tithandizire. Kubwera ku Nsanje kuno kokha, katundu amene wabwera ku Nsanje kuno kokha kamene amene ali allocated ku Nsanje kuno kokha, mtengo wake titha kuyelekeza kuti uthokwana pakatikati pa 3 million ndi 3.5 million. Andi katundu wake pali mankhwala ngati ORS, water guard, ma fluids amene timapereka kwa munthu akamata madzi anthupi potsegula ndi kusanza, mankhwala ena ndi ena amene tapereka, ma bucket othandizira kuti pamalo pakhale pa ukhondo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tentonenso mitu yake. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Mutharika kamba kachidwi chake pofuna kuthana ndi katangale komanso kuononga chuma cha boma. Adindo othandizira mu gawo la zamaphunziro awapempha kuti adzigwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa maphunziro. Ndipo undunaona zamalonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama chifukwa akuthandiza kulimbikitsa ntchito za chuma mdziko muno. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu.
Anthu adera lapakati m'boma la Rumphi wapempha kuti adzavotere phungu wa chipani cha DPP pa chisankho chachibwereza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ichi mchigawo chakumpoto Ajab Muhango ndi wapereka pempholi potsegulira nyengo yokopa anthu pa skulu ya primary ya Chikwawa m'boma la Rumphi. Blessings Gondwe ali ndi zambiri mulipotiri. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la masewero la skulu ya primary ya Chikwawa m'bomali, Muhango anapempha anthu kuti azavotere amoya walita mkandawire a chipani cha DPP kuti chitukuko chipitilire kudera lapakati la phungu m'boma la Rumphi. Iwo ati chipani ichi chikukonza chuma cha dziko lino. Lero lino takazira kampeni ya kuno Rumphi Central tukazira pene president wa dziko lino Professor Peter Mutharika wangoza mtundu wa Malawi mene dziko likuendera patakali pano. Tikuchokera ku nyengo yovuta kwambiri ili mukuzokhala mboni kuti chuma cha dziko lino chinawonongeka, anachononga azathu apita aja. Kwa panopo chuma chija ayamba kuchikonza. Mafuta lero akupezeka bwinobwino, mukapita kufinisa choni kulibe akugona ku pampu. Mtengo wa zakudya chimanga ukutsika, cement mtengo ukutsika. Kusonyeza kuti zinthu zamba kuyenda bwino. Chaka chino anthu amene akonza kugula fetuwa zamodzi zavutika kwambiri azati yesterday timathamanga 70%. Kusonyeza kuti zinthu zamba kuyenda bwino. Anthu akuno kulupsana ndi anthu ochenjera. Akudziwa kuti dziko mdziko muno boma lipo kale, president naye kale, tavotera kale. Palibe chifukwa choti akavotera munthu wotsutsa pamene boma lilipo kale. Ndikhulupirira ndithu kuti anthu akuno adzuka pa 17 March munyinjo wawo kaponyera vote Professor Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, kandidato wake nakhala walita moya mkandawire. Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto ya Christopher Mzomera Ngwira ati chipani ichi chimaganizira anthu chifukwa chake chatsitsa chimanga kuchoka pa 100,000 kwacha kufika pa 42,000 kwacha pa thumba la chimanga lolemera makilogramu 50. Aukawuka midzi mwagulitsa na 38,000 kwacha. Ndi boma la Professor Peter Mutharika ndi chipani chake cha DPP amene angapange chimenezi. Chifukwa zathu ndidzana pompano ndithu miyezi inayi yadutsayi imene amalephera kutsitsa mtengo wa chimanga. Amoya walita mkandawire omwe akuyimira chipani ichi ngati phungu ati aonetsetsa kuti achinyamata ndi amayi akupeza mwayi wochita mabizinesi. Anthu akudera lapakati mboma la Rumphi azaponya voti pa chisankho chapadera pa 17 March chaka chino. Blessings Gondwe, MBC Rumphi. Unduna waona zamalonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama a Savings and Credit Cooperative Society SACCO ponena kuti akuthandiza kulimbikitsa ntchito zachuma. Mmodzi mwa akuluakulu mu ndunawu a Weskesi Nkombezi anena izi ku Blantyre pa msonkhano waukulu wa chinamba 24 wa bungwe la mphunzitsi SACCO. Charles Pensulo wafika ndi ripoti. Pa msonkhano waukuluwo wapa mpando ona zoyendesa ntchito za bungwe la mphunzitsi SACCO a Flora Mombe Seyama anati ngakhala kumana ndi mavuto bungwe lawo lapeza phindu lochuluka. Mwachitsanzo iwo anati mu zaka zitatu zomwe zapitazo apeza katundu wa ndalama zokwana 8.1 biliyoni kuchokera pa 4.5 biliyoni kwacha, komanso phindu lokwana 812 miliyoni kwacha kuchoka pa 147 miliyoni kwacha. Komabe Seyama anapempha boma kuti liziphunzitsa nzika zake ubwino osungisa ndalama. Tikuganiza kwambiri za bring a member campaign tizibweresa anthu komanso member education kuwaphunzitsa anthu ubwino wakusunga ndalama chifukwa mphunzitsi si mphunzitsi yekha wankalasi koma tikuti aliyense oloyina mukaphunzitsa nsani kuti kuli SACCO. Bungwe la Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives MOSCO ndi manthu wa masako onse kuno ku Malawi. Ndipo wapa mpando wake a Ezekiel Tindwa omwenso anali nawo pa msonkhano waukuluwo anayamikira bungwe la mphunzitsi SACCO kamba koyetsetsa kutukula umoyo wa anthu kudzera mukusungisa ndi kubwereketsa ndalama. Iwo apempha masako onse kuti ayetsetse kukhala ndi mamembala ochuluka kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Ngati MOSCO tikuyesesa pa njira zambiri zoti kuthandiza masako kuti akhale ndi maplani atali ndi afupi kuti mwina akhaleso ndi ma strategies kuti mamembers ambiri akhale ajoine SACCO kuti apeze moyo wachuma Nkhani ya ndalama.
ndipo a Whiskers Nkombezi omwenso anali mulendo olemekezeka pamwambo anati unduna wawo uonetsetsa kuti wakonza mavuto onse omwe masako akukumana nawo. Mwinaposa chidwa pa parliament kuzapita Financial Cooperatives Act ya 2011 mapolisi ndi zinazotero tikufuna zonsezo zikhale zokomera ntchito za masako kuti masako ntchito zawo zipite pasogolo. Ndefe ngati boma tionesesa kuti malamulo mapolisi ma strategy amene tizigwirisa ntchito akhale okomera ntchito kagwiridwe ntchito kasako kuti amalawi ambiri joine nkhani za masako. Mphozesi sako ili pa nambala yachinayi pa masako akuluakulu mdziko muno, ndipo pa nsonkhanowo bungweli linasankha maudindo atsopano komanso kukonzanso njira zina zoyendesera bungweli. Mamembala omwe akwanisa kubweretsa anthu ambiri ku bungweli amalandira mphotho monga ndalama, njinga za moto, njinga zopalasa ndi zinthu zina. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Bungwe la olemba nkhani za ulimi wa fodya la Media Network on Tobacco lapempha alimi a fodya kuti asagulitse fodya wawo kwa mavenda pa mtengo otsika koma adikire msika wa fodya kuti adzagulitse fodya wawo pa mitengo yabwino. Izi zikutsatira malipoti omwe alipo padakali pano oti madera ena monga Malingunde ku Lilongwe, Dowa komanso Kasungu mavenda ayambakale kugula fodya kwa alimi pa mtengo wa 4,000 kwacha pa kilogramu. Poyankhula ndi MBC, mtsogoleri wa bungweli Alfred Chauwa wadzudzula za mchitidwewu ponena kuti ndi osemphana ndi malamulo a ulimi wa fodya. Ngati bungwe limene limaona za ulimi wa fodya ndife okhumudwa ndi kuona kuti mchitidwe alimi ayambakale kugulitsa fodya. Tikunena panopo tayendera kudowa muno mu Lilongwe chakumitunduko ku Kasungu ayambakale mavenda kusakasaka fodya ndipo akugulitsa fodya imeneyo mitengo is ranging from 6,000 to 4,000 ena mpaka 3,000 kumene. Tipemphe kuti iyayi zimenezi sikhalidwe labwino. N'chifukwa chake tikupemphanso fundo namba 2 kuti alimi athu mwina aphunzire pa Chingereza amati diversification, kulima mbewu zosiyanasiyana kuti asadalire mbewu imodzi. Chifukwa mwina izizi kuchitika ifo mwina ndalama akukauta alibe koma akakhala kuti alima mbewu zingapo ukhozopezeka kuti apeza populumukira. Mfundo ina imene tifuna pa communicate ndi nkhani ya kukasamalidwe ka fodya. Tinazungulira tinaona kuti fodya wambiri amati water stain ali ndi madzi ndiye tinutiyayi mapeto ake tundizicha amakagula below even minimum government price 98 cents boma wika 98 cents iwo ukagula muna 70 cents 60 cents ife kumadandaula kupati nchifukwa ndi udandaula koma kudandaula kumabwera chifukwa kuti sidasamali bwinobwino fodya amene uja. Mneneri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering Shepherd Bushiri walangiza achinyamata amene ali mbanja kuti azitsata malonjezo omwe anachita pomanga banja pofuna kuchepetsa kutha kwa mabanja komwe kwachuluka panopa. Mneneri Bushiri amayankhula izi ku Kalipano Hotel kudowa pomwe anamuyitana kukakhala nawo pamene anthu amakondwerera tsiku la chikondi Valentine. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula ndi anthu amene anasonkhana ku hotelo ya Kalipano mboma la Dowa pa tsiku lokondwerera achikondi kapena kuti Valentine's Day, mneneri Shepherd Bushiri analangiza anthu kuti azilemekeza banja komanso kukondana wina ndi nzake akakhala mbanja, atikamba kuti banja ndi chinthu chopatulika kwambiri pamaso pa chauta. Mneneri Shepherd Bushiri anatsindikanso kuti akanakhala kuti anthu amatsatira bwino lomwe malonjezano amene amachitika pa tsiku lokwatirana komanso kulankhulana bwino mbanja, kudzikhuthula kwambiri pa chikondi, dziko la Malawi silikanakhala ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha mabanja amene akutha. Abushiri anati mabanja amene akukhala mwabata ndi mtendere ali mkuthekera kothandizira pa chitukuko cha madera amene akukhala ngakhalenso chitukuko cha dziko lonse. Malangizo ku mabanja onse komanso ku maubwenzi onse amene alipo amene mwina kuyembekeza kuti akwatiwe ola akwatire, nkhani ndi yayifupi. Tizidziwa kuti banja ndi chinthu chimene Mulungu anachilenga. Komanso pamakhala mavuto amene amachitika ngati mubanja chikondi mulibe. Ana amaona kuti makolo athu akukangana.
ana amadziwa kuti zinthu mnyumbamo sizili bwino magwero kuti ngakhalenso ananu akakula amaona ngati kuti kuyamba na mbanja is a normal thing pomwe chinthucho sizimene kukhala choncho yayi ndefe uthenga kwa nonse amene mukutimva tiyeni mnyengo ino ya Valentine tilimbikitsike kapena tilimbikise chikondi chathu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital. Madzulo ano mnali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Tauson Kamalatha mwakoma nonse. Masawa inose madzulano yafika sinthu timakupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ena mdziko muno usiku wapitawo komanso mbanda kucha wa lero ndipo yamphamvu